Hlăk krah mlan 5 mrâo êgao, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa kdrĭ Lạc Dương čar Lâm Đồng, ba yua sang bruă kriê dlăng mă bi êran hjăn IOC êngao kơ dŭm pluh klai prăk bi rŭ mkra pưk sang hŏng mă phŭn bi êran ktang. Snăn čiăng yăl dliê kmưh kơ klei gĭr ktưn mơ̆ng jih jang bruă kđi čar kdrĭ Lạc Dương, sĭt bi liê giăm 10 thŭn pioh hrui ƀĭn leh anăn čih pioh mrâo kơ bruă tuôm mkra klei hdĭp mda, klei êđăp ênang lăn čar hlăm krĭng anei. Đại hội 13 của Đảng đã xác định chuyển đổi số là một cái Klei kƀĭn 13 mklă nik mlih ngă yua mrâo jing leh klei djŏ guôp. Hlăm anăn kdriêk mkŏm jing leh mă čih dưm mrâo, mkŏm jing êlan mđung, hmei ngă bruă hlăm lu thŭn êgao. Mơ̆ng klei đru mơ̆ng knơ̆ng bruă Viettel, hruê 19 mlan 5 mrâo êgao, hmei bi êran sang mă ngă yua mrâo pioh kriê dlăng ƀuôn prŏng knhŏ bruă. Vận hành cái trung tâm điều hành đô thị, giám sát đô thị thông minh. Klei ba yua sang mă kriê dlăng knhŏ bruă IOC jing leh boh tŭ dưn mơ̆ng bruă hlue ngă hdră kčah mrâo 52 thŭn 2019 mơ̆ng Bộ Chính trị kơ mâo dŭm êlan hdră, hdră bruă mtrŭt mjhar klei rơ̆k krŭ kêč mạng bruă dŭm mkra tal pă. Leh anăn hdră kčah mrâo 749 thŭn 2020 mơ̆ng Thủ tướng Chính phủ kčah hdră bruă mlih ngă yua mrâo knŭk kna truh thŭn 2025, êlan hdră truh thŭn 2030. Mbĭt anăn, sang bruă kriê dlăng mă knhŏ bruă IOC jing leh klei phŭn yuôm bhăn pioh kdrĭ Lạc Dương dưi hlue ngă tŭ dưn bruă mkŏm jing mă prŏng Big Data, sa kdrêč yuôm bhăn hlăm klei mlih ngă yua mrâo kơ bruă lŏ hma. Thông qua cái việc cái trung tâm điều hành này giúp cho chính quyền quản lý cái hệ thống Mơ̆ng anôk sang kriê dlăng knhŏ bruă anei, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa dưi kriê dlăng bruă pla mjing, bruă sang čư̆ êa điện tử leh anăn kriê dlăng klei tŭ ƀơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Mơ̆ng sang kriê dlăng knhŏ bruă anei, kdrĭ Lạc Dương bi mguôp hŏng sang hră Đại học Đà Lạt pioh mkŏm jing mrâo prŏng Big Data hlăm bruă lŏ hma. Công tác vận hành và các cái nội hàm để thực hiện cái trung tâm điều hành thông minh. Giữa địa phương hai đơn vị có một cái khối tài sản rất là lớn. Plah wah dua knơ̆ng bruă mâo ngăn prăk prŏng snăk. Anăn lĕ sa tỉnh mâo mnuih mă bruă jơr lu, klei jơr prŏng anôk ala pla mjing hâo hưn dhar kreh bruă čhưn dhing. Sa tỉnh lĕ mâo êpul mnuih kreh knhâo thâo hră mơar. Kyuadah sang hră Đại học Đà Lạt mbĭt hŏng kdriêk bi kƀĭn hgŭm mbĭt bruă mlih ngă yua mrâo yuôm bhăn êdi hlăm bruă lŏ hma. Hợp tác trong cái vấn đề chuyển đổi số mà cái đặt trọng tâm vào cái chuyển đổi số trong nông nghiệp. Kơ klei phŭn mkŏm jing mrâo prŏng Big Data hlăm bruă lŏ hma anăn lĕ, klei bi hgŭm kƀĭn jih jang mrâo čih kơ bruă lŏ hma hlăm sa krĭng pioh ba mŭt sa anôk mrâo khăng mâo mkŏ dưm hlăm mă téléphone msĕ si yan adiê krĭng lăn, klei hưn mthâo kơ dŭm mta mnơ̆ng pla, hluăt ƀơ̆ng mnơ̆ng ngă, đa lĕ klei hưn mthâo kơ yan boh mnga, msĕ mơh ênoh mnơ̆ng čhĭ hlăk gưl anăn. Pioh mơ̆ng anăn, mnuih ƀuôn sang knơ̆ng bruă dŭm mkra amra dưi ngă yua pioh jĕ giăm hŏng anôk blei mnia ti êngao tŭ dưn hĭn. Tất cả các cái quy trình sản xuất của Jih jang dŭm hdră mnêč ngă lŏ hma pla mjing hlăm kdrĭ Lạc Dương amra mâo dưm hlăm IOC. Phung kreh knhâo mơ̆ng sang hră Đại học Đà Lạt adŭ bruă lŏ hma amra pŏk mblang kơ hluăt ƀơ̆ng mnơ̆ng ngă mnêč mă bruă. Mnuih ƀuôn sang amra mŭt hlăm êlan mđung mrâo pioh hlue ngă. Knơ̆ng bruă sang čư̆ êa thâo hnơ̆ng boh mnga hlăm mdê yan, êbeh êbiêr amâodah kƀah boh mnga, snăn pioh msir mkra hlăm bruă pla mjing. Cung cầu trong cái sản xuất nông nghiệp. Cái hệ thống sẽ cung cấp rất nhiều các cái thông tin hữu ích cho người nông dân. Ară anei, bruă čih mrâo jing leh klei yuôm bhăn snăk hlăm bruă đru kơ dŭm boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang, msĕ si tĭng yap boh mnga mnơ̆ng pla. Mơ̆ng anăn, amra đru kơ mnuih ƀuôn sang mâo mnêč pla mjing, mgang mkhư̆ mnơ̆ng ngă kơ mnơ̆ng pla. Êngao kơ anăn, mă amra hưn mthâo dŭm klei tŭ dưn kơ mnuih ƀuôn sang thâo yan adiê ênoh čhĭ, hưn mthâo kơ mnuih ƀuôn sang dŭm klei tĭng mkă boh mnga hlăm wưng anăp truh. Đru mnuih ƀuôn sang thâo ti bĕ mnơ̆ng pla djŏ guôp, hdră mnêč ngă bruă čiăng kơ tŭ dưn hĭn. Cái chất lượng của sản phẩm là cây trồng. Ară anei ti ala čar drei, klei lač mlih mrâo ngă yua mrâo khăng mâo săng hŏng klei pia mrâo prŏng Big Data, Internet djăp mta mnơ̆ng mơ̆ng IoT, amâodah mrâo tĭng mkă cloud. Anăn lĕ klei mlih hdră mnêč čhĭ mnia hđăp pioh ngă yua máy móc mrâo, mlih ngă yua mrâo. Klei bi hmô anei hlăk mâo dhar bruă lŏ hma ala čar drei dlăng jing hdră mnêč djŏ guôp êdi, kñăm hlue ngă plah wah dŭm klei pô thâo kơ kdrăn lŏ, lăn hang pioh mâo klei kreh thâo hlăm mă, bi mkŏ klei čih mrô, jing klei bi mjĕ hŏng dŭm phung kreh knhâo thâo mbruă, leh anăn mđĭ ênoh mnơ̆ng čhĭ hlăm sa anôk pla mjing. Chuyển đổi số trong nông nghiệp nó là một cái hướng Jih jang dŭm mtam mnơ̆ng bi tui hlue si anôk čhĭ mnia ti êngao. Kyua anăn, mă êngai yua mrô hlăm bruă lŏ hma jing klei djŏ guôp, pŏk prŏng anôk čhĭ mnia. Kyuadah dŭm ala čar tač êngao, knơ̆ng bruă dŭm mkra hlăm ala čar amra thâo hlăm krĭng anăn ya mtam mnơ̆ng hlăk pla mjing, ti bĕ klei tŭ jing. Có những cái ưu thế gì của cái sản phẩm đó. Bi êdah klă nik kơ boh tŭ dưn mơ̆ng hdră mnêč mlih êngai yua mrô hlăm bruă lŏ hma pla mjing, anăn lĕ hlăk mlan 6 thŭn 2021, hlăk kluôm ala drei bi kdơ̆ng hŏng klei ruă Covid-19, lu krĭng bi mgang amâo mâo brei găn êrô kñăm hriă klei ruă tưp lar, ngă kơ mnơ̆ng dhơ̆ng mơ̆ng mnuih ƀuôn sang amâo mâo thâo bĭt anôk čhĭ. Ƀiădah, hŏng bruă êngai yua mrô hlăm klei sĭt VR360, sa êlan mă êngai yua mrô, đru leh kơ kdriêk hlăk jơ̆ng kơ dưm tŭ jing hdră bruă Internet Explorer, hluê hruê mơak kơ máy móc, mlih mrâo leh anăn klei mčeh mjing ênuk gưl êngai yua mrô. Mơ̆ng anăn, đru leh kơ dŭm knơ̆ng bruă hlăm ala čar leh anăn ala čar tač êngao mâo klei ksiêm duah jai giăm hŏng dŭm mtam mnơ̆ng dhơ̆ng hlăm krĭng. Pia mâo mnơ̆ng čiăng blei, ngă hră mơar hŏng kĭ hră mrô, amâo mâo guôn trŭn nao tuôm ƀô̆ pioh kĭ hră msĕ yang đar. Cái Internet Explorer với 20 quốc gia. Hdră bruă Internet Explorer mkŏ mjing hŏng 20 ala čar dlông rŏng lăn. Mơ̆ng anăn, dŭm ala čar dlông rŏng lăn amra thâo dŭm mtam mnơ̆ng mơ̆ng knơ̆ng bruă dŭm mkra, ti bĕ krĭng pla mjing mnơ̆ng pioh čhĭ. Drei dưi dôk sa anôk, ƀiădah ăt thâo mơh ti bĕ anôk mkra mjing mơ̆ng tar rŏng lăn. Chúng ta chỉ cần mở cái máy tính ra là chúng ta biết được. Klă sĭt êdi mnuih ƀuôn sang ngă lŏ hma ti ala čar drei lač mbĭt leh anăn ti Lâm Đồng lač hjăn, mơ̆ng êlâo dih hlŏng kơ ară anei, hlăk mlih mrâo êngai yua mrô hlăm bruă pla mjing čhĭ mnia. Ƀiădah adôk kăm ba mơ̆ng bruă ngă tal êlâo. Anăn lĕ, bruă êngai yua mă bi êran hjăn, kriê êa ƀleh hjăn mâo mkŏ dưm hlăm mă smartphone. Leh anăn mâo iêu lĕ hdră bruă êngai yua mrô. Anăn lĕ mlih mrâo hdră mnêč pla mjing hđăp, pioh êngai yua mrô hŏng hdră mnêč mrâo jing klei phŭn kơ bruă êngai yua mrô. Khădah mrâo ngă yua mă phŭn tal êlâo hlăm klei mlih êngai yua, ƀiădah ba wĭt leh boh tŭ dưn klă sĭt hlăm bruă pla mjing kơ mnuih ƀuôn sang ya wăt hŏng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Nếu mà so với trước đây thì Tơdah mkah hŏng êlâo dih, bruă kriê êa ƀleh hjăn ba wĭt leh boh tŭ dưn hĭn, msĕ si mkra sang bom mngač anei, tơdah mkah hŏng êlâo kơ mkŏ mđing êa kriê ƀleh hjăn, snăn hlăm sa blư̆ kriê kâo mưn mâo dua truh tlâo čô mnuih. Bi ară anei kâo knŏng dôk sa anôk ăt dưi bi êran mă kriê êa hlăm war pla mnơ̆ng, ƀuh klei lui hĭn. Nó rất là thuận tiện. Bà con nông dân của chúng tôi thì trước đây thì cũng làm theo cái kiểu bình thường. Mnuih ƀuôn sang hmei êlâo dih pla mjing hlue knhuah đưm. Ară anei mâo mnêč mă bruă mrâo êngai yua mrô. Mnuih ƀuôn sang čiăng mkŏ dưm pioh lui hĭn hlăm klei mă bruă. Hdră mnêč êngai yua mrô lŏ đru kơ mnuih ƀuôn sang hmăr thâo klei mlih mơ̆ng yan adiê, hnơ̆ng đĭ lar kơ mnơ̆ng pla, ya mta adôk kƀah pioh kriê dlăng hruê pĕ boh mnga. Cần gì và thiếu những cái gì để cho bà con tiện được chăm sóc. Pioh đru kơ mnuih ƀuôn sang mlih hlăm knhuah mĭn mnêč ngă bruă, jĕ giăm hĭn hŏng hdră mnêč êngai yua mrô. Dŭm krĭng hlăm čar Lâm Đồng mâo leh hdră mnêč êngai yua pioh đru kơ mnuih ƀuôn sang ngă lŏ hma. Ti kdriêk Đơn Dương, hlăm sa boh gôi êsei leh mkra mjing sang jal sa boh mngač djŏ si klei čoh čuăn. Mâo dhar bruă lŏ hma hlăm krĭng ksiêm mkă leh anăn tŭ yap. Snăn knơ̆ng bruă sang čư̆ êa amra đru mơ̆ng 20 truh 50 kơ êtuh ênoh prăk rŭ mkra blei mnơ̆ng yua kơ bruă kriê êa ƀleh hjăn amâodah lu mta mnơ̆ng yua mkăn msĕ si mă mkă hnơ̆ng pH hlăm êa, mă bi êđăp hlăm sang boh mngač lu đa đa. Kyua mâo ênoh prăk anei, lu boh gôi êsei gĭr ktưn mlih êngai yua hdră mnêč mrâo êlâo kơ ngă mkra sang jal sa boh mngač djŏ si klei čoh čuăn. Mơ̆ng anăn, boh mnga ba wĭt ƀrư̆ đĭ, lŏ đru kơ mnuih ƀuôn sang mlih êngai yua mrô čiăng kơ djŏ guôp hŏng hdră mnêč mă bruă duh mkra pă kčŏ zêrô hlăk đĭ yar ktang kjăp msĕ ară anei. Ứng dụng mà cái chuyển đổi số là gia đình tôi là cũng đang áp dụng. Êngai yua mrô mâo dŭm boh gôi êsei hlăk ngă mkra msĕ si mkŏ dưm đĭng êa kriê ƀleh hjăn, mbĭt hŏng mă mđoh êa hbâo pioh kơ mnơ̆ng pla. Mâo êngai yua hŏng app téléphone. Amra dưi bi êran mă kriê êa mơ̆ng kbưi, hrŏ mnuih mă bruă. Kâo amâo mâo guôn nao hlăm war, dôk ti sang ăt dưi bi êran mă pŏm êa kriê leh anăn ksiêm dlăng mnơ̆ng pla. Điều khiển được và mình tưới được. mình kiểm soát được cây trồng. Chúng tôi đã đi kiểm tra thực tế thấy rằng là cái sự tích hợp Lâm Đồng mâo ênoh mnơ̆ng pla mjing tui hlue si hdră mnêč mđĭ ênoh mnơ̆ng čhĭ prŏng ti Mi kluôm ala. Kyua anăn, mkla nik mlih ngă yua mrô jing leh klei djŏ năng êdi. Čar gĭt gai dŭm kdriêk mtrŭt mjhar ngă yua mrô hlăm bruă lŏ hma pla mjing. Kƀĭn kơ dŭm mta mnơ̆ng pla phŭn, mtrŭt mjhar ngă yua mrô hlăm bruă lŏ hma bi mguôp hŏng bruă čhưn dhing. Một hecta là khoảng 316 triệu đồng một hecta. Êngao kơ dŭm boh tŭ dưn mâo yap ti dlông, snăn hlue ngă mlih mrâo mrô hlăm bruă lŏ hma, mnuih ƀuôn sang amra mâo klei tŭ dưn prŏng sĭt leh mâo hdră bruă đru kơ mnuih ƀuôn sang jĕ giăm hŏng hdră bruă ngă yua mai mŏk mrâo čiăng msĕ si knơ̆ng bruă dŭm mkra, mkŏ mjing anăn iêu hing ang kơ dŭm boh gŏ êsei. Đa lĕ kơ mnơ̆ng pla mjing mnơ̆ng rông. Leh anăn mlih ngă yua mrô amra đru kơ mnuih ƀuôn sang phưi lui hĕ hdrêč čhĭ kơ mnuih găp blei pioh mâo mđĭ ênoh mnơ̆ng čhĭ kơ anôk čhĭ mnia hlue lăn đung mrô điện tử. Msĕ si anôk čhĭ mnia postmart.vn đru kơ êbeh 20.000 boh gŏ êsei ngă lŏ hma hlăm kluôm ala. Ba čhĭ djăp mta mnơ̆ng sĭt truh yan hruê 3000 mnga. Ya wăt hlăm gưl klei ruă Covid-19 tup lar ktang gưl tal pă mrâo êgao.